DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Dos minutos pasado alas 12. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Maray na utong mga tugang uyapuan mga bareta ngunyan na Webes. At sa 24 kan Desyembre 2020. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, pagdagsakan mga bakasyonista sa Legazpi City, ikinakaalarma. Misa sa Christmas Eve sa Albay Cathedral, panginginotan ni Obispo Bailon. Police visibility papakusugon sa Christmas Eve. Lalaking nabadil sa buy-bust operation, binawianin buhay. Sa lado nasyonal, mga gustong maging pulis dapat ipairarom sa psychological test. Mayoriya kan mga Pinoy may paglaom sa 2021. Mayoriya kan mga pulis tultol sa serbisyo. Ligtas na Pasko, hinagad sa pamilyang Pinoy. Sa ibang nasyon, kaso ng COVID-19 sa Italia nagdakol. Sa lado ng Karawat, Gilas Pilipinas, papakusugon para sa FIBA Asia Cup qualifiers. Detalles kan bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Aminado si Alcalde Noel Rosal kan Legazpi City na totoo mananggad na nagdaragsa na ang mga balikbayan o bakasyonista ali sa Metro Manila asin iba pang probinsya para digdi magpasko asin magbagong taon. Sa sinabi na nibase man sa mga informasyon na ipinapaabot sa iya kan mga punong barangay kung kaya sinda nagkakaigwaman ni lakdang na igpitan ang sistema tangani masiguro na ang mga bakasyonista ligtas sa simptomas kan COVID-19. Sa ibong nalado, sinabi ni Rosal na bubukasan na ang mga malls at iba pang establishmento ni negosyo para sa mga shoppers alagad dapat manggiraray na may pasunod ang minimum health protocols. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Duwang misa ang mangyayari dyan na banggi sa Albay Cathedral. May kinaaraman sa selebrasyon kan Pasko. Enot na magkakaigwanin banal na misa dyan na alas 6 nin banggi. Nasusundanin sa pang banal na misa na alas 8 nin banggi kung saan mismong si Obispo Bong Bailon ang mangyayenot digdi. Sa aviso kan Diocese nin Legazpi, magkakaigwaman nin cultural presentation dyan na alas 7:30 nin banggi. Sa ibang nalado, mahigpit ni Mangiraray na ipapasunod ang minimum health protocols siring sa paggamit ng face mask, face shield, asin obserbaran nin marahay ang social distancing, tanganing masiguro na dai mag-urumol-umol ang mga tao. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR.
Pigdala uman na mas papakuskon giraray kang pulisya ang sendang police visibility sa kapalabotan may relasyon sa Christmas Eve. Diyan nabanggi kung sain kadakol na mga tao ang maruluwas para magsimba asin magselebrar kan Pasko. Ini sa rason na amay na magkakaigwanin banal na misa asin may dagdag pang misa para matawanin oportunidad ang publiko lalo na't bilang mansana ang mga tutugutan na makalaog sa simbahan dalan sa ipinapasunod na health protocol lalo na ang social distancing. Sa ibang lado, ang mga pulis mapatrolya man tanganing masiguro na diinin mapapatok nin mga papatok maski nga ni ini maigot ng ipigbabawal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Padango sa nagkakaigwan ng lakdang, si Albay 3rd District Representative Didi Cabredo na magkaigwan ng programa para matabangan ang mga residentes kan barangay sa 3rd Distrito kan Albay na magkaigwan ng hanapbuhay para madugangan man ang saindang income sa tahaw kan pandemya. Siyang sinabi na ini may kinaaraman sa free TESDA training sa Joros Farm sa Barangay Tinampo, Ligao City, kung saan ini nasa lindong ang Special Training for Employment Program o STEP Scholarship. Ini may kinaraman sa Race Organic Small Ruminants na may 24 slots asin Race Organic Hogs na may 10 slots. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Multi-5. Nag-antisipar na ang mga miyembros kan na Kamara de Representantes para sa final na pagpasar sa lakdang na mapahiwas sa Solo Parents Welfare Act of 2000 na enot nang naipasar sa ikaduwang pagbasa. Naniniwala si ang probinsyano Party List Representative Alfred De Los Santos aro sa mga utak kan House Bill 8097 na an amyenda sa propesong lakdang iyo ang mapakusog sa presenting lay. Sa sinabi na kadakol ang naniniwala na ang lakdang iyo ang magiging liabe para sa pagbabago kan solo parents led the family sa tahaw kan pandemya. Dinugang pa ni De Los Santos na ini ang support system para sa solo parents sa tahaw kan mga pagtios na pigdalauman indang aampangon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Downy. Bye-bye Bahay Rus. Kahit sa pambahay with Downy. Binawian man giraray nin buhay ang sarong lalaki na enot ng nabadil kan mga otoridad kan magkaigwan in buy-bust operation kan nakaaging banggi sa Wakis Car Wash sa Barangay Orosite, Legazpi City. Sinabi kan Legazpi City PNP na ang biktima iyo si Loren Bazar, residente kan Barangay 16 Legazpi City, asin pigsasabing caretaker kan car wash shop. Enot kainin nagkaigwan ng buy-bust operation ng mga pulis alagad, ang biktima pigsasabing nagbulnot nin badil kung kaya siya pinutukan man kan mga nagrespondeng pulis. Ang biktima tinamaan sa payo, asin dirara sa ospital alagad ini nagadan man giraray. Iyan ang primerong kaptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. Sa mga taga-ginubatan, si Mayor Gemma Anonghoko maugmang nagpapaabot sa lambang saro nin maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Maski siring, dakulan mga inagihan na pagsubok asin mga kadipisilan, alagad por medyo sa pagtarabangan asin kooperasyon kan mga namamanwaan, luway-luway na susolusyonan ang mga problema. Si Mayor Gemma Anonghoko, positibo ang paglaom sa pagsabat kan Kapaskuhan asin bagong taon. Basta urusad, may tiwala sa Diyos. Sigun sa iya, all things are possible. Ang alkalde kan ginubatan, padagos ang paginguwa na maibalik sa normal ang mga bagay-bagay na nabago por medyo kan pandemya asin epekto kan surunudan na bagyo. Gilayon, si Mayor Gemma Anonghoko mina-extindir nin Merry Christmas and a Happy New Year to all. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Si Vice Mayor Ted Residilla, sangaran kan sa iyang pamilya, asin mga pag-iriba sa sangguniang panglungsod kan ligaw. Maugmang minapaabot, in maugmang Pasko, asin panok nin paglaom na pagsabat niya to sa bagong taon. Sigun sa iya, give love on Christmas Day. Kaya hagad niya namang ibabaw sa lambang saro ang pagkamuot, pagkasararo, asin pasasalamat sa mahal na Diyos. Sa tahaw, kanda ita pinaglalauman ng mga pangyayari sa maabot na taon. Maging positibo kita. Hale, ki Vice Mayor Ted Residilla. Merry Christmas in a wonderful New Year.
ginagawa ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Flemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Flemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka K? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actimel Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Si Consial Benny Padua, asilan sa iyang pamilya, siring kandati, maugmang nagpapaabot ni Merry Christmas and a Happy New Year sa Lambang Saro. Digdi sa ginubatan, humilding konsyal, padagos nakikisumaro, anuman ang sitwasyon kan Lambang Pamilyas, dahilan sa inagihan niyatong mga kadipisilan, epekto kan surunudan na bagyo asin pandemya. Alagad si Kagawad Benny Padua, dai nakakalingaw sa pagsabat kan Pasko asin bagong taon. Laom niya ang pag-abante kan Lambang Saro pasiring sa kauswagan, lalo na sa pag-abot kan taong 2021. Magpasalamat kita sa Diyos, maglaom kita sa mga kamurawayan na maabot. Gilayon, si Kagawad Benny Padua, nagpapaabot ng maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Ngunyan nakapaskuhan, dahil tapaglingawan na magsunod sa mga simple as in minimum health protocols kontra COVID-19. Magsulog ng face mask, imantinir ang social distancing as in umiwas sa mga matatawang lugar tanganing maging maugma ang kapaskuhan. Pagirumdom hali kay Mayor Victor Perete Candargalbay kay Riba sina Vice Alcalde Junji Hausyan as in mga konsihal kan lokal na gobyerno. Minapaabot sa Indo, nin maugmang Pasko as in mauswag na bagong taon. Ang Pasko, panahon ng pag-urugmahan asin pagpadaba sa Lambang Saro. Panahon, bako para sa mga granding selebrasyon asin regalo kundi pagkaminrootan asin pagsabot sa kapwa. Lugod kitang mga kahovenesan digdi sa syudad ni Legazpi asin man sa probinsya nin Albay. Magkasararo, tanganin na mapagayon asin gibuhong maogma ang kapaskuhan asin pagsabat kan bagong taon. Hali sa sakong pamilya, akunyate, asin man sa Federasyon ni Sangguniang Kabataan kan Legazpi, ako po si SK Federation President ex-officio Councilor, mailing ako nyate minapaabot sa Indo nin maugmang kapaskuhan asin magayagayang bagong taon. Problema sa mabaong amoy ng basura? Nako, huwag magtiis. I-Zeolite na yan. Ang Zeolite powder ay may kakayang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Enjoy 1050 pack! Sagkot kinsena swak! Weh! Sobra gabi ko'y pakno! Ang sikreto! Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pasapuhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto! Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack! Sagkot kinsena swak! Enjoy 1050 pack! Sagkot kinsena swak! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Sa maabot na kapaskuhan, dahil tapaglingawan na magsunod sa mga simple as in minimum health protocols kontra COVID-19. Magsulog ng face mask, imantinir ang social distancing as in umiwas sa mga matatawang lugar tanganing maging maugma ang kapaskuhan. Pagirumdom hali kay Vice Alcalde Junji Hausyan kay Riba ang bilog na Sangguniang Bayan Candaraga. Minapaabot sa Indo, nin maugmang Pasko as in mauswag na bagong taon. Party list, boses ng probinsya ko. Sabay-sabay tayo sa pagdiwang ng Pasko. Pinatapaman ng ilang bagyo, tuloy ang Pasko. Maligayang Pasko, ang probinsyano party list.
po, si Dr. Chris Gianan kang Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Ngunya na panahon nin kapaskuhan, maot ko na magkaigwa ang lambang pamilya ning matuninong asin maugmang pagselebrar kan pagkamundag kan satong kagurangnan. Daiman lugod kita makalingaw na magpasalamat sa iya sa buhay asin sa gabos na biyaya na itinao sa to, maski ngani nasa tahaw kita nin mga kadipisilan na sa tuyang pinaagihan. Sa liwat, ini po si Dr. Christopher Gianan, kang Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic, minapaabot sa Indo. Nin Merry Christmas and a healthy New Year. Detalyas kan barata sa lado nasyonal. Mantinidong may dakulang paglaom ang kadaklan kan mga Pinoy para sa 2021 maski nasa tao pa kan COVID-19. Inibase sa resulta kan pinakauring Pulse Asia Survey na ginibo kan Nobyembre 3 hasta Desyembre 2 kung saan 91% kan mga Pilipino adults ang nagsasabi na sinda maampang nin may paglaom sa bagong taon. 1% sa nakan mga na-survey ang nagsabi na sinda maampang sa 2021 na dainin na paglaom, mantang 86% ang nagsabi na dai sinda nakakasiguro sa siring na bagay. Inapod ni DILG Secretary Eduardo Año si Police Sergeant Jonel Nuezca bilang cold-blooded murderer as in disgrasya sa police profession. Siya nagtaonin asigurasyon na si Nuezca maampang sa fuerza kanlay dahil sa kasong double murder matapos badilon ang magginang Sonia as in Frank Anthony Gregorio sa Paniki, Tarlac. Siyang sinabi na itatauan hustisya sa pamilya kan mga biktima as hindi ipapalampason ang karumaldumal na krimen. Idinagdag pa man ni Anyo na siguradong malalapa sa karsel si Nuezca sa pagsasabi na rinaot kay niya ang magayon na imahen kan pulis na haloy ng pinagalan. Siyang tinawanin doon na si Nuezca ang saro sa mga lapa sa pulisya. Hinagad ni Defense Secretary Delfin Lorenzana sa publiko na tawan ng prioridad ang ligtas na Pasko sa paagi ng pagsunod sa health standards. Sa sinabi na inahagad niya sa mga namaging ligtas ang kada pamilyang Pilipino sa selebrasyon kan Pasko asin pagsabatman sa bagong taon. Idinugang pa ni Lorenzana na kanakaipuan sa nang magsunod sa mga regulasyon para sa kaligtasan kan mga kansalud. Ang pagarumdom ipinalawas ni Lorenzana kasunod kang patanid kan UP Octa Research Group na posibleng maglobo ang kaso ng COVID-19 lalo na sa Metro Manila. Isasabay ni Senador Bato de la Rosa sa padusang kagadanon ang siisay ba na pulis na nagkumiter nin panggagadan, siring sa panggagadan sa mag-inang Gregorio sa Paniki, Tarlac na kagibuhan ni Police Sergeant Jonel Nuezca sa Senate Bill 226. Sinabi ni de la Rosa na high-level drug traffickers na ang pwedeng masentensyan kay ni alagad matapos mangyari ang panggagadan kay Sonia sin Frank Anthony Gregorio. Idudugang niya sa panibagong probisyon kung bukasan giraray ang pagdangog sa propwestong lakdang. Apara kay De La Rosa, nagsumiter manin si Blag na propwestong lakdang na ibalik ang death penalty sina Senate President Tito Soto, Senador Bongo, Panfilo Lacson, Manny Pacquiao, Sherwin Gatchalian, Amy Marcos asin Bong Revilla. Mientras tanto, inako ni Health Secretary Francisco Duque na ang 2020 iyo ang pinaka-difficile na taon para sa iya pati na sa Department of Health kung sain siya biyong napahibi. Dalan sa mga agyat, kausa kan patakot kan COVID-19 pandemic. Sa sinabi na daiman siyang kulog nin buot, dalan ta sa enterong kinabanman, biyo man na napapaluhod, pati na ang mga poderosong nasyon. Idinugang pa ni Duque na daiman dapat hidalion. Dalan ta dai pa man kaya kan mga drug manufacturer na magibo nin mga bakuna kontra sa COVID-19.
Itinataon ng kwenta kan Malacanang sa Kongreso ang pagbuhay giraray sa propwestong death penalty. Inansay ng pahayag sa taho kan propwestong lakdang na ipasaran padusang kagadanon matapos at aing herak na binadilgadan ni Police Sergeant Jonel Nuez kan maginang Sonia sin Frank Anthony Gregorio sa Paniki, Tarlac. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na maski pa kaito, prioridad asin ipigbubusol na ni Presidente Rodrigo Duterte ang padusang kagadanon lalo na sa mga imbuelto sa wide-scale drug trafficking. Idinagdag pa man yan ang problema na sa Kongreso lalo na taigwanin mga legisladores na kontra sa padusang kagadanon. Miembros ng iba pa detalles kan Barata. Inagad ni Senador Sherwin Gatchalian sa Executive Department na isabay ang mga paratokdo sa eskwela's publikas as inibapang education personnel sa mga recipiente na tatawan ng prioridad sa bakuna kontra sa COVID-19 sa masunod na taon. Sinabi ni Gatchalian, pamayo kan Senate Committee on Education na ang pagbabakuna sa mga paratokdo kontra sa COVID-19 iyo ang panginot na lakdang para masiguro ang kaligtasan kan mga eskwelahan asin magkaigwaman nin konfiyansa para sa laway-luway na pagbolta kan face-to-face classes. Idinugang pamanya na dalantaan mga paratokdo, school principal asin mga empleyado kan eskwelahan, mga frontliners man sa pagpapadagos kan edukasyon, dapat mapabilang ang mga ini sa mga enot na makakaresebinin bakuna kontra sa COVID-19. Ipapasunod na kan Social Security System ang 1% aumento sa bulanan na kontribusyon kan mga miyembros kay nipoon sa Enero 2021. Sinabi ni Finance Secretary asin SSS Chair Carlos Dominguez na ang bulanan na kontribusyon maaumento nin 13% sa masunod na taon hal isa 12% ngunyan alagad di man malampas sa itinalaan na maximum monthly salary credits. Dahil sa aumento sa kontribusyon, malangkaw man ang minimum MSC sa 13,000 pesos hal isa 2,000 pesos, mantang ang maximum MSC na 1,000 asin 8,000 pesos. Dahil man maafektaran ang minimum MSC kan katabang sa harong asin overseas Filipino workers na 1,000 pesos asin 8,000 pesos. Mientras tanto, iba pang detalles kan Barata. Sinabi ni Senador Bato de la Rosa na kaipuan repasuhon kan Kongreso asin amyendaran ang ley para mapakaray ang disciplinary mechanism kan Philippine National Police matapos mabadilgadan ng sarong police ang mag-ina sa Paniki, Tarlac. Sa sinabi na kadakol ang mga Napolcom Memorandum Circular na minasakop sa ero kan hepe kan pulisya alagad ang nasusunod man sana iyo ang administrative procedure. Sinabi ni De La Rosa na kanakaipuan reparuhon ang Republic Act 8551 asin mapakusog ang poder, disciplinary mechanism sa pulisya, lalo na ang Chief of Police o kaya Chief PNP. Idinugang pa man niya na magayon na magkaiguanin hepe kan pulisya na kumpleto ang poder na madisiplina ang sa iyang mga tauhan pati na ang provision sa appellate procedures. Gadana ang madring na sa ladawan ka 1986 People Power Revolution sa edad na 63 anyos. Base sa Daughters of St. Paul, nagadan si Sister Porferia Ocariza dahil sa helang na cancer. Sa nang sinabi na sina nagpapasalamat din marhay kay Ocariza dahil ang taipiglaban kay ini ang katalingkasan ka nasyon asin ibinalangibog ang marhay na bareta na daing kapagalan, nagpatotoo sa kapangyarihan sa pagtubod, pagtios asin pangangataman sa kapalibotan. Bareta hali sa ibang nasyon. Duman sa Roma, maabot sa 553 ang arestrong bilang kan mga personang nagadan kausa kan COVID-19 na uminabot na sa total na 70,000. Ang daily tally kan mga bagong infection naglangkaw sa 14,522 alis sa 13,318. Ang Italia, iyon na ang ikalimang nasyon sa enterong kinaban na nakalampas na nin 70,000
ang bilang kan mga nagkagaradan kung sain nasa 70,395 na ang bilang asin iyon ang may pinakalangkaw sa Europa. Barata sa lado nin sports. Gusto kan samahang basketball ng Pilipinas na mabilog ang pinakamakusog na national team para sa ikatulo asin ultimong qualifying window para sa FIBA Asia Cup 2021. Naglalaom si SBP President Alpan Lillo na magserbigiraray para sa nasyon ang mga PBA players para magsabak sa natatadang kabtang sa Pebrero 2021 kung saan makakaampang kan Gilas Pilipinas ang magabat ng karibal na South Korea as in Indonesia. Siyang sinabi na mas kaipuan ang eksperyensyadong team sa masunod na laban kung saan 2 beses na makakalaban kan Pilipinas ang South Korea as in sarong bes naman ang Indonesia. Yan mga tugang ang detalles kan mga bareta ngunyan na Webes. Sa pagkara kan mga pagriba, Manito Tanyas asin Marcian Madrid sa lado teknikal. Kami po nagatod kan bareta. Ako si Chi Antivola. Ako mga po si Edwin Taralta nagsasabing mabalos kan sa inong pagantabay. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Hinibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Ang sarap-sarap, nakaka-relax, bawat higop, dala ay lakas. Ating pakinggan si Igan Arnold Clavio para sa Mix 10 Coffee. Kaping bay tama, itong Mix 10 Herbal Coffee, gawa po sa piling natural na sangkap, gaya ng natural coffee, corn coffee, spirulina powder, tongkat ali powder, fulvic mineral powder, cinnamon powder, turmeric powder, cocoa sugar, whole wheat germ powder, at mangustin powder. Mix 10, gawa ng alternatibo. Dok, alternatibo yan. 0916-311-5480. Babibili sa Dabicart, Shopee, Lazada, Dok Alternatibo branches at mga piling butika at malls nationwide. Yan si Mr. Igan Arnold Clavio para sa Mix 10 Coffee, ang ating kape. Ating kape, Mix 10 Herbal Coffee. Ang Doc Alternatibo, The Business Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Sakto, alas 12:30. An oras hatod sa Indokang. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. DSWD 5. DSWD 5. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic
generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Uy, Madi! Gusto mo na maaraman ang mga programa asin serbisyo kan DSWD? Awiyo, Madi. Paano man palan? Maduman pa ako sa opisina ninda? Dahil nakaipuhan na magduman sa indang opisina. Magdangog ka na sana sa DZGB kada alas 10 nin aga sa programang DSWD 5. Kompleto sa impormasyon, mapadapit sa mga akomplishimento asin serbisyo na ipinag-opresir kan DSWD sa publiko. May tsansa ka pa na makapagpartisipar sa paagi ng paghapot sa mga bisita, asin pwedeng manggana ng premyo. Talaga, Madi? Abangan ko daw sa Martes. Alas 10 ning aga sa DZGB, ang DSWD 5. DSWD 5 sa DZGB. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap Triple Pack na! Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap New Triple Pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. May the Christmas season bring hope, love, and joy to each and everyone and make way for a fresh and brighter new year ahead. It is Christmas every time you let God love others through you. Lagi nating ipagdiwang ang Pasko na may dalang liwanag at pagmamahal sa kapwa. Sa sakuyang namumuta ng mga Legaspeños, ini po ang sa indong Vice Alcalde, Bobby Cristobal, kaiba ang sakuyang pamilya nagpapaabot ng sarong maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Tuloy pa rin ang Pasko. Isa sa pinakamasayang pagdiriwang ang Pasko. Bukod sa mga pagkain at regalo, ito ang panahon kung saan ang kahit na anong sugat ay naghihilom. Ang mga pamilya ay muling nabubuo. Sana sa Kapaskuhang ito, maging liwanag tayo sa ating mga kapatid na sa panahong ito ay nakararanas ng kadiliman sa kanilang buhay. Naway isa puso at ibahagi natin ang tunay na diwa ng Kapaskuhan sa pamamagitan ng kapayapaan, pagmamahalan at pagbibigayan upang mapuno ng kaligayahan ang ating pagdiriwang. From the management and staff of Good Food Cement Corporation, Palanog, Kamalig, Albay, Merry Christmas and a Happy New Year! Ang Pasko na iyo ang pagrumdom sa pangakian kang sa tuyang kagtubos na si Jesucristo. Gibuntang simple ang selebrasyon kang Pasko. Susugunta ang dalan na sa iyang inagihan sa paagi ning simpleng sakripisyo. Ang igwa dapat makarumdom sa mga tugang tang kapus sa buhay. Ang danay na pagkamuot sa kapwa asin bulaos na pagsirbe. Ang sakuyang simpleng paagi tanganing mapahiling asin ipamati ko sa indo ang sakuyang pagpadaba. Ini po ang sa indong tugang Councilor Vicente F. Baltasar III, kaiba ang sakuyang bilog na pamilya, nagpapaabot ning maugmang Pasko asin puno ning grasya asin paglaom sa pag-abot kang bagong taon. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Siring kan mga bagyong minalaog sa tuya, ang pag-abot kang Pasko daita man mapupugulan. Kaya maski anong mangyari, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. No storm, not even pandemic can ever stop Christmas because no one can ever stop love. Nahiling ta sa lambang saro ang imahe kang kagurangnan kaya naging mas madali ang satuyang pagtarabangan. As we celebrate Christmas, we should not forget to be grateful for all the things that we still have. Hali sa sakuyang bilog na pamilya, ini po si Glenda Ong Bungao, board member kang Primer Distrito kang Albay. Merry Christmas and let's hope for better days this 2021. Kasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na.
Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Ang Yangmat Native Lechon, minapaabot nin maugmang kapaskuhan asin magayagayang pagselebrar nin bagong taon. Laong kan samong manihamyento na day mawara ang pagkamot sa laong kan pamilya asin ang makusog na pagsarig sa mahal na Diyos sa tahaw nin pandemya asin mga uminaging kalamidad. Hali sa Yangmat Native Lechon, maugmang Pasko asin pano nin paglaom sa pagsabat niyato kan bagong taon sa lambang pamilya. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nata? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza! Okay, mga tugang, maray na hapon po sa Indo Gabos. Hello, hello, hello. Merry Christmas na tabi. Mamamas ko po. Okay, sige. So, maray na hapon pag-araray sa Gabos ng mga parantabay. Mientras na kamo nagtataga puro paingalo ngunyan after kan sa Indong pangutuan, di mo na makasibot. Relax nga na tabi. Dyan na banggi pa ang laban. So iba kaya nag-prepare na kan sululutuon. Garo excited man na maray. Iyo nga ni. Malay mo si iba nakamarinate na ka mga ano. So, para sa kuya. So, magkakanigo sana. Yes. Dahil kata magluto kay sobra-sobra. Takundi mo siya na magkaurubos, ipanaw mo sa kataraning. Oo, pero dapat bako papanos. Yan. Iyo ang pinakaano dyan. Iyo ba? Pero kung kamu-kamu man sana, so tama sana tabi ang sa indong lutoon. Halimbawa, apat man sana ka mo, piluto nindo sa 10 katawo. Pwede man yan. Tapos, But be sure na ipanaw mo sa kataraning. Christmas is giving and sharing. Yes. Yan. Pero kung dahil man ka mo kay luluto na araw kang kadakol, dahil na magpirit. Dahil na. Nangaya, mangutang na ta, araw kayo ni. Dahil pwede. Tapos ko man araw kan, bako man inan dyan na bangging medianoche, nalilibo nga na ko, Noche Buena or medianoche? Noche Buena. Nata. Basta. Ano? Ang medianoche sa New Year's Eve. Sa New Year's Eve da. Ay, mahanap naman kita. Naman si Barkada tang goggles. Noche Buena. Noche means Night. And Buena, good. Good. Di good night. Good night. Fun. And medianoche, midnight. Baka? O dyan na banggi, ang pagkaraonan, matanga. Di midnight yan. Noche Buena, December 24. Oh. Noche Buena is a Spanish word referring to the night of Christmas Eve and celebrated on December 24 every year. For Latin American cultures, it is often the biggest feast for the Christmas season and is the annual Spanish tradition. Noche Buena is the Spanish word for Christmas Eve. Kaya, Noche Buena is good night. So, medianoche. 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 Are you available? Taga-tagun yan baga. Taga-media talaga yun eh. Kita baga, tinarawang kita ki Noche Buena Pax. Dahil magpigsabing Medianoche Pax.
Pak na pak. Ibaga, Ay, medianoche. Ah. The Spanish term that literally means Midnight. It has been a tradition of Filipinos to put as much food on the table for the medianoche because it is believed to bring prosperity for the whole year. Oh, that's December 31. Aren. Ang medianoche. O, di, dyan na banggi. Kasi sa medianoche dapat abundant ang sa imong table para daida magutom. O, di, dyan na banggi is Noche Buena. Noche Buena, diit lang po ang i-prepare. Sa New Year, Medianoche. Ano yan, Eve ka New Year. Kaya, di supposedly, sa December 31, Ang, igo kita ki Medianoche Pak. yes, igwa. Ngunyan, Noche Buena Pak. Noche Buena pa. Tama. Pero di, seldom kitang nakaka-receive ki Medianoche Pak. Medianoche iyo. Tangon niya na, na-receive ita Noche Buena Pak. Bako? In time for Christmas Eve. Anong laog? Pansit, Senali. tapos Senali gani. sa saod. Kabangang kilong pansit. Kung sisay matabi nagdaw ki direct ning Noche Buena pa, kami tabi, di man naabot. Ano man pag sinabing Noche Buena, pag sinabing araw kaya na Noche Buena Pak, Usually baga, ang spaghetti. Iba ko ni Stapegi. Oo. Kuwan, something pansit, Kaya- something Oo. di ba? Usually ang notion kasi mga tao ba pag Noche Buena, Oo. yaon diyan permi Noodles. noodles, Oo. noodles. Or pasta. Tapos salad. Ah. And then igo pa diyan ham. Aha. Ano pa? Iyan, kung Chicken. darakulaan na packs. So, Oo. nasa buro basket na yan. Di mo na ipagkag sa basket, dagdag pa ito sa presyo. Kaya, pero usually, ano Buena pag na-receive? Igwang ay all-purpose cream, Yan. igwang nata di coco, igwang kaong. Ano pangalan ito sa laog? Kuya Manny, ano pangalan ito Kuya Manny sa laog? Kana rin? Kanon si Buena Pak. Masalad ka kaya kung may kaong. Yung nga ni. Ah. Sigwa pa si Kuya Manny spaghetti. Ano pangalan ito? Sauce. Tomato sauce. Makaw na sana da siya. Salamat abi sa sponsor. Tapos, yan ang corn beef. Corn beef. Yun na yan. Iyo, ta si Kuya Manny naka-receive kansaro. O, di, maray na yan na, at siya na banggi, di siya na, so tama siya na. Oo, iyo. Do not expect na kung ano, nadai ka man. So, sabi nga ni, kung ano anyaon diyan, pagkanigoon siya na. Iyo, pero baga, direct, ano yan, kita baga mga Pinoy, tradisyon ta na yan na gusto ta, pag-araw kaya na Noche Buena and Medianoche, may abundance kita sa food. Dumang kita sa 'Cause we believe, December 31. Yeah, because we believe na Thanksgiving man kasi yan eh. Aha. Parang pasasala. Kung sa abroad, igwang Thanksgiving Day. So, ang Thanksgiving Day tadidi, yan na, Noche Buena or Medianoche, yan ang Thanksgiving Kaya dumang ka Day magprepara sa year-end. Oy, don't forget na mag-attend ng misa either madumang ka mo sa simbahan or sa mga harong lang. Okay. Oo, kasi yan kasi yan ang pinaka-importante. Speaking of Kesa that, pa man. Diyan na po tabi, mga bago mag-alas 6, Iyo pala. close traffic po digdi sa junction kan Lapu-Lapu. Anong oras naman po? Sagto Alas dumaan sa 4? may 7:11. Dumaan, okay. sago dumaan close kan traffic. Okay. Tas- sa may post office. Yan. Sa may post office. Tama extenso St. Jude. Oy, Sa luwas. Oo, may baka may magrereklamo nagagatabing permit ining St. Jude sa local government. Iyo, Ay, paaram po. Kaya close ang traffic diyan at siya na mga siguro mga 5:30 alas ngayon. 4 ata. Araw kayan. Oo. Between misa man yan alas 6. So mga 1 hour before pwedeng close traffic na andyan. Tama. Malatag pasinda kan mga
Tulda. Mga tulda tapos mga tukawan. Yo, 300 na tukawan. Ayo. Sa pon siguro digi sa may LR sa go digi sa may anong hotel anyaon diyan gud ibaborog ta tama mabugta ka pa At saka mga kagpasinda ning widescreen. yan. Tapos Meron siyempre makauna. 1 meter apart. Yeah. At social distancing. Oy, sana day mag-uran. Ayo. Yun ang hagad ta sa mga masirimba at yan. Sa luwas Bilang ng masana baga simbahan. pero Oo. sa Ray masana and St. St. Jude. Masana, oo. Tapos di kaya nga ko na-extend sila sa luwas. laog dyan ang Sanggatos. Tamo niya na social distancing. Kaya sa luwas yun to ang ano yan. Sagod yan alas 10. Yan pagkabanggi. Yun. Kaya so mga arali po sa Legazpi, ma-turn right ka mo digdi sa may gas station. Iyan natin ang po going to Dapdap. Okay. Yo? Then ma-turn left ka mo, pasiring duman sa may Victory. Tarira ka mo duman sa may Imba, pasiring na ka mo tabi sa Governor Forbes Street. Oo, duman sa may PNB. Correct. Diretso na ka mo kung pasahin ka mo. Oo. Yan. And like manner, so... Hali digdi sa sentro. Dahil magka problema. Yes. Magi Same sila route sa ng Giraray. Rizal Street. Okay. So yan tabi ang abiso nganing dyan na hapon, dahil ka mo magkaburuyo. At tapos dyan sa cathedral baga, ang Yan. isa dyan, duwa. Iyo. Siyempre, traffic naman. Pero wala man dyan rerouting. Dahil magki problema dyan sa Albay Cathedral. Sa mga masirimba po, magamit ng face mask, face shield. Yan. And then, ang pakihuron po, wara tabi ipag-ibang aki. Sugurang, dahil nang una tabi. Dahil na po, pakihuron kan local government and kan dioceses. Yeah. Talaga sa kapos sa simbahan talaga ninda na daingon na ang mga aki tapos sa mga gurang. Buda, ang taramo ko sa bagong aga, ining alas 8 misa to be officiated by Bishop Bong. Ila-live sa TV, national. Wow. National TV ang makover. Yan, so CNN Philippines. Iyo ano-anoan. Pwede ka mo duman mag-iling na sa natabi. So may mga So may mga cable. Yan. Pwede yan. CNN? Philippines. Okay. Tapos prior ka yan, tamay gap baga. Actually, everyday igwang misa sa CNN Philippines. Iyo, Every morning. So dyan na banggi. Prior ka yan, duaan misa man 6 to 7. Then 8 to 9 gayon. Mga 10 na yan. Araw Tapos, may Parang cultural cultural. presentation. Nalingawan ko sa titulo. yeah. Pero so gayo Dan? Siguro so birth of Jesus. So nativity ata yan. Baka taan na titulo, usually. pagsarig sa umboy. Iyo. Ayan, garo araw ka yan. Garo igo yan garo nativity. play, may play gayon. Magiling ka mo ka tabi, Gayon yan. Gayon po At ka. nganing, yan, kumbaga, Yeah, so paglakaw-lakaw nga ni Maria. Tapos Yan. tapos so agi-agi gayon din sa tulong mago. Day pa sumagos. Bago pa sumago. So, siyo-singo na ba si Maria? Okay. Tapos sa pagkamundag. So, mga mago, dispis na dito. Kaya, at yan po na. ito, cultural present. Garo may, Yes. kung di ako nasala, hindi ako lang konso si CP an sa mga artist nila, yugod ang maganap dyan. Dahil ko sana sure. Anong CP? CCP. Si CP. Cultural Center of the Philippines. Okay. Hindi ako lang kuno yun mga artist dyan. Kaya dyan feature. na pong tabi, dyan na banggi. Mag-yun na, tadaan, di ka mo pipiro itong tabi. Oo. Oy, di magtungka. Iyo. Boda, ang pagurumdom is, aside ka niniong health protocols na ipapasunod dahil nga ni nasusunod talaga. Lalo na ang social distancing. Pero ang pagsulog kan, so tama tabing pagsulog kan face mask. Bakit face mask sa koko. So sa talaga, sabi nga ni Father Pau, kung malugaran sila, mananao sila ki face shield. Pero kung ika talaga, kunyan, gusto mong ilikay ang sa diri mo, magamit ka ng face mask and face shield. Yan. Dahil na mag-asa tabi sa tatao kang St. Jude. Magdara na ka mo. Magdara na po ka mo At sa diri 30 pesos man sana. Yung sus, bako nga ni 30 pesos, may mas minus pa dyan. Ano?
Mga 25, igwa. Anong plastic? So, Ano ko pigo pa kalta, igwa nga ning kansaro, igwa may 20 patong lang. na itong 30 kayo? Di, 20 pesos na nga ni. Kaya pinatungan gawin ki Gis. Ano man. Kisa, Negosyo. di man, protehido ka man. Ayo. Okay. So, saro patabing pagarumdom, ade. Asay kaning health protocols, kung kamo tabi masimba, dahil ka mo magsimba dyan na una mo may fashion show. Correct! Masirin ba dyan? Mga Para masimba? mga naka-spaghetti, tapos ng kamini. Bako iyan Ano sana. pa? Masimba? Grabing burluloy. An natalinga? Una mo may nakasabit na basketball ring. So, Pwede na nga ni daog pa so sing-sing, daog pa so pulsiras, nakabukta ka. Grabe, ano? Tapos, ang drawing-drawing sa liog, Gari na may hepa? una mo, kung Christmas lights na nagkikira ng kinang. Baka may hepa ito. Hepa A. Hindi, tabi ka mo kayan. Kung mga may regalo man sindong araw ka ng mga jewelries, Bako yan appropriate dyan sa pagsasimbahan. buda, kung may yuyo ka, Talaga na bago? isimba ko. Aram mo, kita bagang mga Pinoy. Pabindisyonan ko ngayon. Kung ako walang pari, dugdugon ko yun. Biyo pa magkararaot. May ugali baga kita, na ngaya, happy new. Bago ko nga iniod, isimba ko nga nang ini. Hindi ko may regalo ka ngayon, bagong relo. Paano kung bagong panty? Regalo sa mo bagong brief? Marima, isisimba mo manggila yun. Sa ibabaw? Kanyang pantalon? Siya raro, puro, di mo ang pabindisyonan. Tabaka, umaraso. Baka, Enjoy na. iyo baga, tani ba kayan, minasiring ba dyan, una mo may fashion show nga ni. Ayun. Tapos, model-model ka na imamodel. Model, ano yan? So, mga pulsiras mo, so sing-sing mo, so ikaw mo, etc. Dahil tabi pwede. Kung pwede. Kung pwede pa sana. Tan purpose mo dyan is to hear the mass. Oo. Bako magpabida ka dyan. Magpa-gayon. Pati- Bako man ang beauty pageant. Iyo nga ni. Pati so, ngayon bago mong high heels, Bagong high heels. High na, heels pa. ipaparada mo dyan, natagpilo ka baga dyan. O di. Bakong maraya Di, ka pa. wow. Iyan. Iya tabi. Warning siya na tabi. Pag rumdom ta, baka manguno siya ro, mailing ta sa blatter, utong ya, ginabringan kay patingin siya Snatch talingan yan. na paknit. Ta kung dara ko laon siya ikaw. Ito pala, fake man sana. Iyo nga ni, yan ang problema kayan. Takon fake news man siya na. Nagbasol ka pa. Maray pa day ko nga sinulog. Kung fake, iuli siya mo kan snatcher. Sabi ka sa snatcher, sa paa na yan, sampangan ko. Mamuya ka magsapagi fake. Iyo baga, kaya, boda, apera kayan, magpasigura ka mo kay Tubig. protective gear. Tapos, payong. Payong or jacket with hood. Oo. Yan, ano? So, iba man dyan, inom tubig. Yan, So, tubig. may mga ano. Pag mo sa natabi yan, this piece, di ka mo magbasol na maray pangayaro ka ni, batang iya tao siya ko ito ni Kunsisay. Mahiling niya ito. Ginabring siya na kan, ara mo sa surusuan, dakol ba may bakong may nanotaran kitang, ayan ang, kan mabayad na siya duman sa sinaoda niya, dahil nasupitakan niya sa surusuan, saro pa yan, Sos, mga pickpocket. Ayan, so yan ang mga mando. Si Mando. Araw ka na surusuan. Mandurugas, Diyan man, sige man ang mandurukot. kayan kung saan. Pag nailing ka mo kay may ito ngaya. Kaya nga ni, naarita para magkan mga mando, ito ngaya, siguro nga, origuan ito, ang surusulog ngaya, araw ngaya kayo ni, mga pabida ngaya. Tapos, pitaka baga. Usually, mga lalaki, sa likod. Inis na, pickpocket. Ito palang puro resibo. Nalansi man sumara. Mando. Kaya kung kamutabi araw kayo sa mga mataong lugar, mga crowded places, ano daw kung ibalik ta sa dating style kan mga panahon, naan mga sintabo, bibog ko sa panyo, Tapos, sige ka sa dudo. yan, digi sa ngiya-ngiya,
Sisulok bagan dyan. Iyo. Oh. Paano kung wala ka nga ni Dudo? Babae, flat. Iyo sana nakaumbok sa tahaw. Di, ang sistema, pag-araw kaya na flat-breasted ka. Ikaw mo dito sa may... Igakod mo manggirari, so... Mas sinda ko lagi, Dudo. Tapos, gakudan mo ang liog mo. Nganing, si raro mo kan Pag mo. pagbutong pa lang sa liog. Nakasabay sa liog mo. Ay, natira-tabi, madali lang. Hi, Ma'am Tess Lustria Liamero, sabi ni Merry Christmas po sa inyong duwa. Iyo baga po kay to, nailing ko kan uso pa and above the knee, matukaw sa inutanon, aber pa. Sumatakan pa di. Bako na sa tawo kundi sa kaampang na aliputo ng bado. Tapos naka-attracta, sige ka iro, ta pigbubutong. Oh, saka pigbubutong subado. Pababa. Siyempre. At sige ng, bako may toros, sige an, paitaas. Oh, yan, magsulog ka mo ka. Boda tabi, at yan, kung tadi mabaga ki uniform, Sunday dress na pig-apod. Yeah. Maski... Sunod siya naman. Sabi nga ni, bako, kasi, so medyo decent. Bako Yan. man sabing decente. Decente, iba man. Yung medyo decent. So tama, appropriate. Appropriate sa Yan. pagsimba, bado. Maski bako ngunyan Domingo, pwede Sa Sunday mga dress. babae, never wear shorts. Tayo Yan. dyan, ay parang yung masima, parang yung sa luwas. Di ba? Boda, yung nga ni iyan, sabi mong, do not wear plunging neckline. Oo. Natitintaran ang padi. Tabaka, imbis na sa ngimot mo isoksok, siya, isoksok niyan sa... Ay, sa mga barkada tayo dyan na padi, hello. Bala ka na ngayon sa buhay mo. Father Dave, maki-Christmas tabi kami ni Direk. Sagin mo baga, ngaya, sabi kan pare, hawak ni Kristo. Day ka naman tabi hawak ni Kristo. Kunya na baga, may so communal. Kaya, di itatao sa mo. Itatao na sana. Di naman matalami arog na sana kaan, Di ang mga sukamot mo, di nakalis, nakalampas. Di man nasa daghan. Kaya nga ni, nakalampas. Father Butch, pwede yan. Nakalampas nga ay, sorry nga tabi, nakashoot digi sa natintaran nga ni, kung ang nasulog mo, very inviting talaga. Malay mo sa babae, manadidi sa nasukamot sa may daghan. Ay, tinuyo man. Pangyari. Father Butch, yan Warning sinatabi ni warning niya, bako siya na dyan, maski sa mga masunod. Sa mga masunod na mga, sa mga nagsisirimba. Igalang tatabi an misa. Pag naglaw sa simbahan, respetaran ta niyaon diyan. Kaya day kamo ngaya gibo takon mapuro passion show kamo diyan sa Laog. Bako kamo diyan, duma kamo sa Cultural Center. Correct. Oy, tapos sa mga nagsirimba na mga silago ng mga bado. Yan, yun ang God. Jesus Maria Jose. Pati sa mga nagsisimba man, actually, nagdidisturbo, sigang karalat-kalat. Di tapos minsan distract talaga. Iyo baga. Maski ka, mauuyam ka. Oo. Kung pwede siya ng relatasyon na parang nakitata, alauna Di na. ba nakitata si Father Butch? Mabalos sabi. Thank you very much. Merry Christmas! Hali sa lokal na gobyerno kan Santo Domingo Albay, ipinapaabot ni Mayor June Aguas ang sarong maugmang Pasko asin progresibong bakong taon. Simpliyon lang po ang mensahe ko sa Indo. Magtao po inspirasyon, magtao po motivation, magtao po ipag-asa. Pero po ang suliminting ikaya ming itao sa Indo, iyo po ang pag-asa. Sa kadikluman kang gabustang ilagihan, may maiiling kitang ilaw na kita po mapangon. Sa Giraray na pinapaabot ni Mayor June Aguas, sangguniang bayan asin mga empleyado kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo, the home of Sarong Banggi, ang maugmang Pasko, asin progresibong bakong taon. Ano man na pagsakit o mga habyat sa buhay, pag kita nagkasararo, kaya taining lampasan. Aksyon agad, padagos ang paguswag, One Santo Domingo. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia.
Ang Jim's 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jim's 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added Sweetened with Stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Sa mga kahimanwa ni Kagawad Randy Gata, sangaran kan sa iyang pamilya, asin pag-iriba sa sangguniang bayan kan Ginubatan, maugma po siyang nagpapaabot nin Merry Christmas and a Happy New Year sa Gabos. Sigun sa iya, dapat kitang magpasalamat sa mahal na Diyos dahilan sa maski gulping problema asin mga kadapisilan kitang inagihan, arog kan pandemya asin mga bagyo, buruhay kitang masabat kan Pasko asin bagong taon. Padagos lang kitang maghiringuwa. Ginubatenyos, hampanguntang positibo ang mga hagyat kan panahon. Liwat si Kagawad Randy Gata, nagpapaabot nin maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard room,